So when the time don reach. This evening, una good evening, everybody. Talking, I wan talk to my brothers and my sisters wey dey road and the ones wey dey Spain here because of the program wey I watch yesterday about Libya, about the ship wey dey rescue people for Libya. I watched it yesterday and I no fit just take am like that, say make I just keep quiet, you understand? Because I know say many people no understand Spanish for here like that. So na I say make I still follow my brothers and my sisters share about wetin I see yesterday for TV for the program wey dem dey call La Sexta. So therefore, I say make I talk about this this evening because my mind no reach ground and I know as that Libya route, Morocco route, I know be because I don pass there. I know as e be. You understand me? I no sure, I no put my video because my video, e no let me do. Apart from that, no be my face really matter. Na the message I wan send, na im really matter. You understand me? As I dey watch the program yesterday, I come see say dem dey talk about Libya, dem dey talk about our brothers and our sisters wey dey Libya. You understand? Dey suffer. Say right now, one judge for Italy don sue that ship wey dey rescue people for Libya, wey dem dey call Open Arms. So therefore, that ship now, e no fit dey rescue people again because the case dey court now. So they dey on pause. And according to the program yesterday night, they say Libya government, they team up with Libya rebels and ship. Italian government, they team up with ship and rescue ship for Libya. If they see any African people, they go take them back to Libya, even though say they don enter Italy. Na that one dem dey call the deportation in caliente. Deportation in caliente means that if you enter, but the European law be talk say once you don enter European soil, anytime e go take you some days, maybe for like Spain na 45 days to take return you back. The lot of process, paper, they go look at your case and all, if your life dey in danger to take you back. But now, they dey do a lot of illegal deportation now to take people back to Libya. So that ship Open Arms, wey dey rescue people, come dey talk am say make people no dey come again because na only dem be organization wey e still be say e dey see wetin dey really dey happen on top of sea. Say once the judge fit fight to take remove them, their own, or their foundation, their own NG, comot for this rescue team, there will be no testigo. Testigo means person wey see wetin happen, you understand me? When something happen, person wey see wetin happen when the thing happen. So that is why they dey fight back now, say make dem leave them, make dem dey rescue people for sea. So I wan use this medium take advise my brothers and my sisters wey dey comot for Libya, both the ones wey dey tie their bag as I dey talk so, because I know say many of our people, they no dey hear word. If you dey even dey tell people say, see, see, see wetin dey happen for Libya, see wetin dey happen for Morocco route, they go say na lie, na lie, no be there you pass. Na there, because three people get luck, 10 people die for sea. E no mean say person dey say people no, something no dey happen. Something dey happen. Some people get luck. Now I go call am luck. You understand me? Because a lot of people don pass that sea, die. A lot of people don lose their life. Family together don go for my eye. No be say dem dey tell me. You and person go eat for plate, e go go tomorrow, e no go come back again, don die. A lot of things don happen. So I come say make I use this medium take talk to people about that program of yesterday. If you want, you fit put am for internet, although na Spanish e go dey, La Sexta Noticia. Yesterday, na I watch the program, dem interview the oga patapata wey dey rescue people for that Libya with their ship, open arms. The people dey protest, a lot of famous people dey protest, say make dem leave them, make dem drop the case, because dem say make the organization come pay more than 3 point something million for more than 500,000 people wey dem don help enter inside Libya. Say na dem dey help illegal immigration into Italy, into the country. So dem no find am funny. Say so make people dey very, very careful, because this rescue ship before, na im still dey help people. If dem don still enter, maybe dem never reach where dem suppose reach, because that balloon, that patera, e no be don dey safe at all. Anything fit happen at any time. You fit lose your life for that sea. I don enter. Na I take enter Europe. I no dey lie, I no dey shame. I be one of the survivor. So person no dey tell me again as that thing be. E no easy. Any mistake, death don come, everybody go finish. So make everybody dey very, very careful, because Italian government don give sanction to the open arms ship wey dey help dey rescue people for sea, for Libya. If una like, make una take this message. If una no like, make una still leave am, because I know Nigeria people, they like to try, but don't try with your life. Don't try anything with your life. It's not worth it. E no worth it. The only people wey e suppose to say na dem be external body, because na other organization wey go say, e go see say this thing e no good. E see say people dey die, dem wan help. Italian government no care. If you like, you die for sea. If you like, you enter their country. Dem no really care. Or after all, dem no want you for their country. Dem no want make black come dominate their Italian, their country. Dem no want am. So therefore, anybody wey like, e die for sea. Anybody wey like, e enter. E no concern these people. That is why, because when I watch the program yesterday, I really feel bad. I just dey cry. The man talk say the only person wey go dey see wetin dey happen on top of high sea, na dem wan eliminate. So say if dem eliminate them, their organization, anything wey happen on top of sea, nobody go see am, nobody go fit document am. Say na only them, na dem, because before that man go use that language, dem know wetin really dey inside this rescue of people and all. At times, dem fit call dem say people dey on top of sea. I know this, but dem don't care about black people. Dem don't care. Dem no want una for that country. Dem no care. If una like, una die pieces for sea. E no concern them. E no really, really concern them. So the only organization wey still dey help, na dem wan remove comot. So it's called Open Arms Rescue Ship, wey dey rescue people from Italy, wey dey rescue immigrants. So if una get brothers, una get sisters wey dey enter, una tell them make dem dey go house. It's not worth it. E no worth am. E no worth am for anybody to lose im life for top of that sea. E no worth am at all, at all. So everybody dey protest, say make dem leave this ship, make e continue, but e no go dey rentable for them, because at the end, dem give them a sanction of more than 3 million. Na foundation, dem no go see that kind money. And dem say before dem do all this rescue and all, dem take license from Italian government, dem take the road paper between them. But now, they are not finding it funny with the organization that is rescue immigrants from the sea, that they are helping and they are helping, they are funding illegal immigrants into the country. Say dem no find am funny. So wetin una go do, una wey get brothers and sisters, make una tell una brothers and sisters make dem dey go house, because These people, dem fit enter sea now. I even see for the program, dem even dey show Libya patrol ship. Dey tell the organization say make dem no rescue some blacks wey dey on top of sea. Dem spend nothing less than 10 minutes, hold dem hostage, say make dem bring everybody down, make dem leave dem inside the sea, make dem no rescue dem. Hold gun, even take gun face dem. If una think say I dey lie, go to La Sexta Noticia. Even though say you no dey hear Spanish, just sit down dey watch am. I watch the program kroko yesterday. Na that one be the only ship organization wey dey help black people for rescue for Italy. And now dem don stop am. For the past 1 week or 2 weeks now, as the man talk, he say dem stop dem, dem give dem sanction. Say if dem eliminate dem, there will be nobody to see wetin dey happen on top of that sea. Maybe at times una fit call say una dey on top of sea, nobody go answer una because these people, dem no want una, dem no send una, dem no want una. Una be black. Nobody want black. Even the black themselves, dem no want themselves because dem full of self-hatred. Dem hate themselves. Because if we hate ourselves, if we love ourselves, we no suppose to dey suffer today. As everything, we get everything to take live. But the problem is say the self-hatred. Many of us dey suffer from mental slavery. E no worth am to cross that sea, come this place. E no worth am. Say you come down top of sea, you go see yourself dey die. Or na you send money go give your brother, make e take come Europe. At the end, you come see say e die for sea. E no worth am. E better pass our brother na mechanic for Nigeria. If dem learn something wey dem fit take stand as a man, as a woman. You understand me? Me, I dey Europe today. I no dey take my certificate take dey work. Na hair wey I learn and business wey I learn from house, na I take dey live right from the day wey I take enter Europe. E worth am? Is it worth it coming here and come and die for sea? I don see person wey send money go give him brother, the brother die for sea today. The person dey eat well? No. E dey sleep well? No. It's not worth it. It's not worth it at all. E no worth am. So make all of us, make we tell our brother that video of the program wey I watch yesterday. I will put am for my Facebook too. Make all of una see am. Because I know say many people, dem no dey watch TV or dem no fit watch TV. Dem no know wetin dey really dey happen. Apart from that, na Spanish program na dem for feature this thing yesterday. Open Arms, Google am for your Google. Open Arms. Na im be the organization, the ship wey dey rescue people from Libya. So Italian government don stop am. Dem give dem multa, multa for here na fine, 3 point something million for more. Dem say dem don rescue more than 500 and something immigrants enter inside their country, and they are not finding it funny. Dem want make everybody, make dem stop. And dem seize the ship. If you want to go and if everything dey there, dem seize the ship. The man talk about a lot of things yesterday. How people take dey die, how baby don take die for their hand. I come dey talk for my mind say, all this one, e worth am? E worth am? He say many of our women, all of them come with scars, wey dem don take maltreat them, wey dem don take beat them. Many of them, dem don rape them. Dem finish all of them. Is it worth it? E worth am for you to have everlasting mark for your face, for your body, wey be say you no go fit, you go look am, you no go fit forget for your life? E worth am, the Europe? E no worth am. Many of our sisters and brothers wey dey that Africa, dem better pass us wey dey Europe. Many people are in Europe, they are just there. Make dem for no laugh them. Make dem for no say many dey here now, because e come be like say the Europe na Adoye Gbejunu, as Benin talk. Person come take am take put himself for where e no suppose put. Some people dey here because of say, make dem no, if dem even go house, dem no go even see food eat. Na im make many dey here. E no worth am. Many of them, when the man dey talk am yesterday for the program, I dey shock. I just dey shock. I no even believe my eye. Say, he say all of them come with scars, different scars. Dem don rape many of them. Todo está violado. Na so the man talk for the interview. He say kiss and all. And I don see all these things for Morocco. I spent 2 years for Morocco. I take my eye see a lot of things. We Nigeria, we no good to each other. Once we don comot for house, we go just behave as if say we no be human being again. Many Nigerians are very, very wicked. Many of us, we too wicked. E no suppose to be like that. Na we dey kill ourselves. We na im dey chop ourselves. Because of money, at the end, they no go rich, they no go better. You go see their life, e get as e be. Eh? Which money? Many of them wey run after money for this Europe today, wetin they get? Nothing. Some carry 20 girls, 30 girls enter house, build house. The house now, if you sell, you no go fit look am twice. So what is all the need of all this vanity, vanity, vanity? Money wey you no take your brain take get. E no fit stay. E no get where e go for stay. Eh? We dey Morocco that time, every morning you must see black for valley wey they don kill. They dey call am one blanket. They go kill black person, go put am for valley. They go kill black, go put am for valley. Some people dey this Europe today, if they tell you their story, slap, black man go take slap, slap, put, say make another black man put e ear for one place. E go slap am, slap am, slap am, slap am, slap am, until e ear go deaf. E go say na deaf, deaf. Dem wan deaf, deaf the person. E worth am for you to tell your brother to come Libya. Person go carry am, they go kill am throway, carry im organs, go sell am. Eh? The man dey talk everything yesterday. Is it worth it? E no better say your brother dey Nigeria, e go learn work. If you no wan learn work, change your line, leave am, make e go im own. No man wey don pass 18 years go dey this life. E go say na dependency one day. Make im sister dey send am money, make im brother dey send am money. E no make sense. When I share this video, e no make sense. If you don create that dependent, that person will always depend on you to give him money, to give her money all the time. Na we wey dey this Europe, na we dey create that dependence. Your brother don pass 18, make e go learn work. Your sister don pass 18, make e go learn work. Money no dey to carry am pass Libya, not to talk of flight. If you get flight, carry am pass. Many wey pass Libya enter Europe today now, wetin many of them dey do? Stand up front of supermarket, dey beg money. That one na life? Who wan be beggar for Nigeria? Make we forget the ashawo, because na the women own, women own we dey talk. Wetin the men dey do for Europe? Many of them are nothing but a beggar. Na that one be the language. Many of them are beggars. If you dey Nigeria, if they ask you say wetin you dey do, can you be bold and tell somebody you are a beggar? You do begging for Nigeria. Na mostly all these Fulani people, and we look them one kind. Can any Benin man come and say he dey do beggar for Nigeria? Abeg, make we think ourselves, make we sit down, think about wetin we dey do. Is it worth it for your brother to pass Libya, he die for sea? Is it worth it for somebody to kidnap your brother and use them as a square pass for another man to take dey breathe, remove their organs, kill them, and because African people, they no go ever accept una for Libya. Europe, America, they no kill Gaddafi, scatter Libya because of una, una come there. That na because of una, they see as Gaddafi wanted unite Africa, say black people will live better. That is why they remove the man there. So they no remove Gaddafi for una to sit down for to come dominate Libya. They no want see black people for Libya at all, at all, at all. Make una get that one for una head. All of una wey dey pack dey go there, say na there una wan stay, na there una want for dey misbehave, dey commit different different atrocities and crimes. Later una go enter sea, come die for sea like nothing. All of una get future, una get things to offer to una country. Nigerians, una get things to offer to una country. No be to enter patera, enter sea, go kill una sef in massa. E no worth am. All this vanity upon vanity. Eh? Many people make am for that Africa than this Europe we dey so. Nigeria opportunities is many. Government no need to create job for you. You can create job by yourself. You even have a lot of opportunity and to create job. Yeah, before you sell groundnut for road, you must get license. You must pay tax. You must pay this one. You must pay that one. You must pay this one. Pay everything. Nigeria no be like that. Make una appreciate wetin una get. Make una no dey look oyibo, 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 oyibo. Nothing dey here. The oyibo wey una dey look, all of them dey under pastilla. They dey under medicine, under medication. They take medicine, depression medicine, one medicine or the other, to take feel okay. Make una appreciate wetin una get. Make una no dey send una brother again say make dem pass Libya come. Make una no dey send dem. Who tell you say you no fit learn work? Make you go take back seat. Make you dey look am. If your sister tell you say you no fit learn work, make you take back seat. If you no fit, make you enter husband house, marry. My sister ask me say, wetin you wan come here? I tell am say, wetin you wan come do for here? Me, I no stand for road. I no go come tell you say make you go stand for road, come find money, come give me, or come find money, come give family. But life still dey go on for more than 15 years wey I take dey here. Now we are living fine. She dey house now, learn work. She dey okay. Many of us, we dey live fake life, dey show fake life to people. Life wey no be our own, we dey show am out to people. Abeg, I take God beg all of una. They don give the ship wey dey help people for Libya, wey dey rescue our brothers and our sisters, everybody wey dey rescue them, they don give them sanction and they don seize the ship. Make all of una dey very, very careful as una take dey pack dey enter road, because these people, they go open their eye, they go look una, una go dey die for inside that sea. All of una go dey drink water. I know oyibo, I know their character. They go dey look una. Gbam, all of una go finish for their eye. All of una go finish. So make una dey careful as una take dey pack dey enter road, dey pack dey enter sea. The only eye wey dey there before, na im be this organization. And they don give them sanction, they don collect the ship for them. They even still get query to answer for court with Italian government. So make una no think say na so life be. Make una come enter sea, they leave una, make all of una die. Nobody to video anything. Nothing, nobody to look anything now. The only eye wey dey there, e don comot now. So make una dey very, very careful. All of una wey dey send una sisters, una brother dey enter road, dey enter, make dem come Europe. Don't do wetin be say tomorrow you go come dey regret. You go come sit down, you go dey eat, you go dey see your brother inside the food, plate of food, because he wan come Europe. E worth am? You wey dey here, wetin you don get? You wey dey here 15 years, you no fit even invite your sister or your brother come. Is that a progress for Europe? You suppose say, if as you don stay for Europe, you suppose to be able to be stable, to be able to invite your sisters, your brother, your mother will come here and visit you. But you cannot. That is not a progress then. It's not a progress. Wey be say people for Nigeria sef, it's easy for them to get visa. Many people wey never even comot for Nigeria sef, they get more than 10, five visa for their passport. They can travel anyhow. Because many of us lock ourselves, then we lock our brain for here. We no dey think. If they mention Nigeria, ah, I no dey go Nigeria, oh, that country wey winch dey. E get where winch no dey, e get where e better pass. This place wey we dey so, na so e still good. Corruption, everything complete here. If all of us sit down, change our mentality, build our country, we go dey okay. How many Senegal, how many all these countries you say they dey pack as we dey pack, they no dey suffer like us. The problem na the mentality of everybody, of every country. No be government go do everything. Government, government, government. No be government dey do everything for here too. People dey still dey join government, dey work. Government no go come sweep the inside your room. Government no go come wash your plate. Na you go do am. So for you to stand your life too, e dey your hand. E dey your hand. Make una value una country. All these women wey dey enter road and all so, wetin dey happen? War dey Nigeria? No, war no dey. The problem na the mentality. Nobody fit change their mentality to be able to arrange their country. How many Senegalese women you see say pack enter Patera, dey pack, dey come Europe? Because many of their men, they go front, come Europe, come hustle. They will leave their woman as married woman for house, or they dey go school for Senegal, they dey go school for Morocco. No, our own no be like that. Make we change our mentality. If we still carry big car, everybody want dey respect am, everybody want dey dabale for am because of common car. All those one na material things wey be say if you get brain, you fit acquire am. You no need to come risk your life. Me, I don still risk my own too. But I no go try am now. Because all this internet, all this advice, e no dey before like now. If I see am that time, I no go even comot. I even get small sense that time sef. When madam tell me say, na so I tell am say how much be 60 million for this only my body? Now I wan take do 60 million give you. I no fit, because that person moral, na person moral, na im dey determine how you go take live your life. A lot of us, we don't have moral. We can do anything for money. We fit do anything for money, as far as na for money. Who wan work money? Who wan find money wey be say at the end you no go see body take enjoy am? Eh? We no fit work money wey be say at the end you no fit enjoy that money. E no make sense at all. I don dey tell this thing to many women, so many girls and people for Europe every time. We no fit work money wey be say you no see body take enjoy that money. Make we dey very, very careful. Stay our country, repair our country, go school. If you go school finish, work no dey, by yourself create work. Government no go create work for you. For Europe wey we dey for here, some people na lawyer sef, dem dey work for bar, dey serve drink, dey give people for bar. E cut their hand, abi e cut their certificate? E no carry their certificate put fire, burn am. Everything for life na step by step. You understand? If this one no dey, this one go dey. If this one no dey, this one go dey. If this one, that is why you have to be multi-talented person. You have to do a lot of things wey you go learn for inside finger. Eh? When I dey work, dey do salon for house, I no believe one day say, hey, one dey do under mango. I go come sit down, I go come dey collect 60 euro, dey collect 100 euro, dey do person hair for 150. I no believe. If person tell me, I say na lie. I say na lie. Every today nko, I no dey hungry. I'm comfortable. Na so person suppose to think. But we go dey think of riches wey be say at the end we go acquire, you no go see body take enjoy the riches. E make sense? When you are comfortable, you are comfortable. This happiness alone sef, you cannot buy it with money. Your health, you cannot even buy it with, no amount of money go fit even buy am. This story for Nigeria be of money. Eh? People no even care. People go carry their son, their daughter, pass that big sea, dey come Europe. When you don see say people dey die like chicken. Wetin you dey wan come do here? Some people no get certificate. Some people no get nothing to offer here. They no get handwork. Eh? Here, even though say you be former mechanic for, go fit still update yourself, work. But no way, nothing. Sit down. They will just believe say if they all come here, everything that go just be fine, fine, fine. No be so. For all this type of thing, make una stop. Gain no dey at the end. Make una stop. Wey una get for Libya, they don remove am. And all this Italian, they no send una. If una like, una die, no sign them. You anything. All the whole country, they go share am. They no dey fight war, say they no gain anything. They no dey fight am, say they no gain. They go see money through petroleum. They go see body parts carry, a lot of kidney, different, different things to take care of their hospital for here. Na una, make una no make una sef body parts for anybody. If you no see food eat, drink water. Tomorrow na another day. Tomorrow na another day than for person to carry you go, they go deshumanize you, cut you, take you take do body parts for another man to take dey breathe. For what na? African part, e dey sweet them well because they know say we strong. We African organ, e dey very strong. They need am. So make una no enter road, go dey waste una time. Make person carry una come kill una anyhow. Abeg, my brothers and my sisters. And una wey dey sponsor all this rubbish, make una stay clear from it. Oba don already curse put now. Make una stay clear. Make una stay clear, because if una brother die for sea, una no go find peace for una life. If una sister die for sea, una no go find peace. If una children die for sea, una no go find peace. So una dey very, very careful with all these things. And all una brother and sister wey dey Libya, una tell them make dem dey go house. Una tell them, some people don, they don blind their eye. Eh? E no make sense now. Abeg, this one na the message wey I get to come give una because I no fit even bear am. Abeg, I know as that place be. I don stay there. I don travel more than 16 country around all those time. My moral and my good heart na im still keep me till today. Maybe God know why. So abeg, make una dey very, very careful. Make una take this message serious. Make una share am. Abeg. I go put the video of the interview yesterday. Abeg, una do well. Thank you everybody for watching. Bye bye.